Gille olode ami jeyedi Jampui, ar Jampui jebar akkale Hakkadagi hotelot utte, to seni olode mui toma loge share gocchong, ecche olode share gurim bak mui je beriyedi seni toma loge share gurim. To gorot do hodok thebong ai, to senotte olode mind fresh gora ekka uguredi jeye, ar balok din olode mui Jampuiyot no udongor, to se karonotte olode mo bujje ami ek loge bekkun jeye. To tumi sei paror view gan emon dol hobar moto noi, mane ekkan aladai vibes de ai Jampuiyot je view gani age. Jire jire ette ette finally lungegi Bagmun, ar ekkan ghor hobar moto noi, bekkani dol. Mijuno ghorani emon dol pang hobar moto noi. To tumi sei paror ek ekkan ghoro design dol. Idu weather an olode emon gom, hi hom, thanda thanda guri bere pare, rod oleyo je mane sedok gorom noi de ai. Ar toledi emon gorom, ma dagire phone gocchonge bej deri noi, tara bile adamorot degodon. Ene bondobare omo hoito mane gorom thai de ai, current-o no thai. To jigunor inverter age do thik age, ar jigunor inverter no thai do tara obosta harap. Dugo manujor discipline ani olode emon gom lage, hi hom, tara gorani do dol dol, se ugurettun olode ekkan plastic, ekkan mane hono hissu suguri bagol hoite ba hono hissu nei podo hure, bek clean ai. Magana do ar clean village-o tag no pan, obviously to tara do ekka clean guri thobagoi ar. Jai hok, iyan Kainaro berana or, Kainao sohoje baire jidu pai bere no pai, to Kaina olode beralli Bagmun, tar first time tar jibonot beralli. Ami do je ecche se akke, to indi sei paror goda adi adi puro leda oyon. Porani hoide idu oi thang, mane honotte no lorong ar emon weather an dol, jemon view gani dol. Idu olode mo somajjero obab nei, hette olode college-ot ek loge porasona gocche, tara Kanchanpur college-ot hoyek jone pocchon, to tara loi dega oye, plus aro colleague amar school-ot sagori guri jeyon, tarao iyottun, to bapponge dega tega obo, but hiyo loge dega no oi. To amar ekko mattor age, taro bile idu soro ghor, to tara ghorano seyong omohosto dol. Ar ei ghoran olode ekkere omohosto dol dekkong, mane hi hom, ei ghoran degine olode mor mono bidire manifest jagi jeyegoi je dokken ekkan ghor tuli pattung, kash. To iyot olode Kaina loge hara hode hode hokke hokke pulon sini thangochchong, hobor no pang Bhogoban. Tara manuchchun judi degidak hoyto ba jol guri lakkun, hette olode tara ekkan pada, ekkan phul pojonto sinni nei podot ai de. To mui olode sini sunai ekka ukko pada jocche ba se paprigun juri pucche ni, to senotte ekka doriyonge ai poredi. Tole mor se phullo mane sini sunai Kainare dibar mane usit no elo, hette olode tara jaga eto meye guri ragan ar amone bare berat jeye ar seni mane sini suni dena ekkere harap lagegoi, poredi realize gocchong mui. To jai hok, mo bhulan do mui buji pacchong, hissu goribar nei. Ami olode Bagmunottun jokke bere bura ecche, sokke olode iyot hakkon rest gocche. Iyan olode Bagmun somibar akke ekkan adam parapang, ekkan sigon guri adam, iyano je Bagmun doron. To iyot olode Suju no jai, hitte olode tar accident oye, Eden Lodge ano poredi mane ekkan turning elode ai, ekka sot horolli horolli sil dola sil dola elo, to ei sot bijedi jeinei te pocche scooty annoi, te ar no jai uguredi, to tare ekka rest guribatte iyot pele jeyedi ai. To ami ei ai Kainare ekka pani tani habelung, to indi olode te ta pobo, mane ibe olode ta pobo ai. To ta pobo emon porinei, emon guri dumucche, dumuri dumurai puro tar dega nei, tare togade togade aro sot ek somoy jeye amar. Iyot olode hakka scooty gan sej, hakka scooty gan olode ek hettedi puro bangi jeyegoi, body gan ai uguredi indi, ar indi iyan puron parapang, ar sindi iyan olode fresh ai. To jai hok, ja obo ta dega jebo. Accident do icche gurine noi, sen do hakka bujiboi. To ette solat olode iyot ekko hugi mile dogan elo, Ruwatti honne ai, Ruwatti parapang, I think, dole dale mui no sang. To iyot olode achar tachar bejon, balokkani tiffin tafan guribar. Te e bodolo sigun olode mui hanji na jogora bapponge, hintu ajole seni noi, tara sen ole mosombi roj parapang. Te iyot olode dragon fruit bejodon, to dragon fruit tani olode mui bapponge mane pink color obo, pink color ole hamakkai mane nilungune ai, tinno 200 tenga guri bejodon ar bor bor age. Ar to igun olode morot jatte duppun parapang, to senotte olode mui no nejang. To jai hok, ami olode order gocchede chicken chowmein, iyot chicken chowmein 40 tenga, emon sot mane tel ekka hi tel hobor nw pang, I think sugoro tel loi parapang baneyonne, emon sot sorop. Mui hintu sugorere no hang, hintu tel tul dile seni ba horbo torbo mane botta totta gurile osubida noi hade. To iyot so jinissani bejonne ai iyani, ar iyot hidokken view sei pare, undi tumi sei paror view gan ekke dol gurinei. To iyot olode Kaina ta papa horot hakke iyen lor, hakke uon lor. To ikko olode Kaina sigon, sedok hissu udij no pai, jokke dangor obo sokke do uboi nei, bana iyen magibo, ubon magibo. Se dogananot jeinei olode balok jon sin poristo lagot peyegoi, ama adamme plus mor bojoi, bonon, siguno logeyo dega tega oye, to tara ole akke akke nigillon. To ami finally amiyo rona di, rona dide olode lungegi Hakkadagi hotelan. To iyan olode Hakkadagi hotelan. Te Hakkadagi hotelan ole 9 kilo area gan ai, 9 kilo porede. Pore ole ami Kanchanpur rona di.